No, yapmıştı. Don't. Sen no. Don't. Ali ses yok ama Cengal kayıt. Cengal da. Hadi ne var? Hadi ne ruzu bizim falda. Karanlıkta. Karanlıkta. Benim kanalım, Ne? Kazım, kazım. Adam bir denetimi bozdu çoğadı. Kınır yakın boğadı. Kınır yakın. Onu da uzgırat soğudu. Aa ya ben çok iyi bir vatsa. Hey! No sen de uzun oğuz yapı atalarına 5 minut boldu oy. Сейчас вату. Эй, көрен мен немесіңдер? Жау қатсаңдаршы. Паши. Эй, камера, прямой эфирда тұр. Сен закачайтын Samsung телефоны. Эй, сот кышқыла ғой. Жау қатсаңдар, сендер екеулерің жіктірсіңдер ғой. Давай, Джанга! Джанга! Салам, астарма, бүгін новости, да? Яра, ли деген бала, бір вишнови сок ішіп, нанда, мұрт боқатты, мәнекей. Орыс президенті. Орыс президенті Василий Васильевич Орыстан ақын. Бұл татыш қой. Сосын оның фамилиясын Василий Васильевич Осырақович. Путин. Путин деген да қазақша аударған Осырақов деген мағынаны білдіреді ғой. Путин деген ол. Ол да. Ол Пруген деген сияқты. Путин деген ол Бог деген сөз. Путин деген. Мына ол ана кетіп тұрмасын. Потому Путин бог вот сидит и что. Да, да, да. А по лавам ты делал себе бит. А что вам джентльмен? Ой, хорошо же. То так не лайн. Мен да қазақтың қарды мұлақ баласымын ғой деп айтты ғой. Шын бара қабалам. Вальси Вальсиевич отыра қыстан жақсы. Эй, новся! Новости до корестей. Кадр, такой трек. Пожалуйста. Сейчас мы напитим кири. А, хуя берик. Топыш. Басталды. Бастал три такта. Хэрэмастерма. Бүрт новости до нагай. Можете заказать кой. Ауа рэн калай корестей. Бір злоуын таптык. Мені. Аны не бар. Домалақтар ішкен. Ең аңлақтырамыз. Ең аңлақтырамыз. Мұнда 9 градусте бүгін 9 градус болады. Ерден 9 градусында. Ерде болады 4 градус. Кәл көрі? Абайдаңызда 4 градус болады. Түнде қанша градус болады? Кен көрі? Түнде қанша градус? Түнде? Түнде 6-да 7 градус болады. 7 градус болады. Қакетте, ерке бәтсішкі. Осындай спорт таптыңыз. Топа тұр! Енді ананы қалды болып қалды. Мен өртірдім, мен өртірдім. Бойынды мен өртірдім, мен. Оның ауырғыны 8 градус болады. Мен еже... Новостидан Человек-паук стенаға шығам деп құлап қапты. Мені қазір қалғылаған көрсеңіз.